Hey everyone, this is PrinceBrightstar and welcome back to Phantasy Star Online 2. So, the second week of the 5th anniversary has started. Let's go ahead and talk to Annalise and let's take a look at the second quest. So we've got Special Training Episode 2. Let's start this up on Extra Hard Mode. And into the camp ship we go. For this one, let's grab a shift to drink EX. And let's pop the Fury stance and the average stance. And let's get this going. Okay, it looks like the whole party is here already. And it appears we are starting on the Vopar beaches. Okay, here we go. Alright, well so far this map is actually looking kind of similar to the Vopar time attack. Okay, we got a Decol Maluda to take care of. And over here, there's an Org Bland. Back to here, we've got a Biol Maduna now. Let's switch on the weak stance. Okay, let's head for the next area. It appears we've got a Balrodos over here. Emergency code G. It looks like whoever fired that thing off missed the shot, unfortunately. Alright, down goes the Balrodos. And into the next area we go. Okay, we got a Varda Soma. We gotta take out its 3 jets here to get it to open up its chest. There we go. It looks like in this case we didn't even have to have it open it up.
Okay, this pattern right here actually seems a little familiar. I seem to recall this being part of another time attack quest a while back, particularly with the 2 Barbilopan that just appeared on top of that hill there, but I can't recall off the top of my head which particular quest it was. Alright, moving on. Alright, we got a blue Ringada. Alright, let's switch over to weak stance. Huh, that didn't stay open for very long. Alright, down goes the blue Ringada. On to the next area. And we're inside the mothership. Theodore! Well, doesn't this scene seem familiar? Remember when we were the target of the emergency trial? But they went down real easily this time. It's Persona again. Alright, let's get our health back. And into the next area we go. And look who it is! Falls Angel, as well as a post Doritos. Right, that takes care of one of them. And the question is this guy gonna try to take out its defensive measure? Aha, there goes its tail. Alright, it's in the middle. We gotta take out these towers. There goes one. And in fact, it's on the ground already. And down it goes. Completed. Alright, looks like that's it. Alright, let's pick up the drops here. And let's make our way up to the camp ship. Alright, we got an S rank on that. Okay, so now that we've had a chance to take a look at this week's limited quest, let's go ahead and talk to Xiao. Yeah, いいところに来てくれたね。頭パンクしそう。そんな一気に詰め込もうとしなくても大丈夫だよ。
ちゃんと資料も用意するからさ。文字情報だと目が滑るんだよ。引き継ぎだからしっかりやりたいし、頑張って聞くから続き。いや、このまま続けても効率が悪い。一旦休憩しよう。ちょうど君に話しておきたいこともあったしね。話しておきたいこと？今ウルクに伝えていたことを含めてきちんと説明しておきたいんだ。僕はアークスの管理を段階的に手放そうと思っている。演算や予測は引き続き行うけど、管理についてはウルクや六坊、アークスのみんなに任せるつもり。集中管理は危ないという経験からとか、アークスの独り立ちのためにとか、理由はいろいろあるけれど、一番の理由は深淵なる闇の抜本的対策を算出する演算に集中したいから。答えがあるかどうかもわからない問題さ。けど何もしないわけにもいかない。もう犠牲を生みたくはない。It makes sense. 深淵なる闇をとどめておけているのは君のペルソナのおかげだ。復活しかけた深淵なる闇を君が抑え込み、力を削ぎ落とす。力の落ちた深淵なる闇の内からペルソナが表に出てきて、その能力を行使し時間速歩する。自分の時間を巻き戻す。深淵なる闇復活直前の状態まで。そこまで戻るのが限界。 That is the time loop. それを繰り返しているおかげで深淵なる闇はあの地に留められているんだ。でもそれだとペルソナはずっと。そう、ペルソナを犠牲にし続けている。それにこのサイクルもいつまで持つかはわからない。だから全てを救う方法を探すため、僕は徹底的に演算を行いたいんだ。とはいえどうにもまだ一波乱ありそうな感じだけどね。ちょっと大変だ。アフィン？ What's the big panic? 相棒もいるのか。俺にもなんて説明したらいいか。行くねえから、いやどっかから出てきて、いや生まれて。もうなんて説明したらいいのか俺にもよくわからないんだ。とにかくこっちに来てくれないか。見れば一発でわかるはずだから。頼んだぜ相棒。 Wait a minute, popped out? Why does that sound familiar? なんていうか大混乱って感じだったね。アフィのバイタルは問題なしだから命に関わる問題ではないようだけど、あの慌て方は尋常じゃないね。誰も知らない新たな未来が紡がれ始めている。僕が君に託すマターボード、おそらくこれが最後かな。あれに代わる可能性の可視化についてはいろいろ考えてるけど、まあそれは別件か。とりあえずAlrighty then. いつも通りよろしく頼むよ。Don't worry, I got it. Okay, so with that, we have obtained a new matter board. Let's go ahead and take a look at it. And it looks like the first thing we're looking for is a Tarluda. I'll bring it back in just a moment once I find one of them. Okay, here's the target we're looking for, and there is the drop. Let's go ahead and head back up to the Ark ship. Okay, it looks like up next we need to find a Luda Sorcerer. I will bring you back in once I find one. Okay, here's the target we're looking for. Let's go ahead and take it out. Down it goes.
And there is the drop. Let's go ahead and head back up to the Ark ship. Okay, it looks like up next we need to meet up with who? I don't know any Aurora, but we do know Lucretia. Let's go ahead and head down to the quarry and find them. Okay, and as soon as we start the mission, the tablet comes out. Let's go ahead and check it out. Finn, what's up? 大坊、こっちこっち。悪いな、わざわざ来てもらって。いや、本当なんて説明したらいいかわかんなくて。とにかく見てくれよ。それで分かってくれるはずだから。わざわざあなたが来たの？まったく。どんどん話を大きくして。だってさ。あら、お客さん？わざわざ私に会いに来てくれたのね。Mika, one arrow. Who are you? あなた、二人で話していたアークスさんね。はじめまして。私の名前はアウロラ。よろしくね。と言っても、この名前じゃあなたもピンとこないわよね。そうね。あなたにもわかるように言い直すとすれば、私は一番最初のアプレンティス、原初のアプレンティスってところかしら。いったい、何するのよ、野蛮人。何が原初のアプレンティスよ。アプレンティスの時のことをほとんど覚えてないくせに。中途半端な野蛮人に生まれたくないわね。わけわかんないことになってるだろ。そばにいた俺はもちろん当事者のユクネーでもわけがわからないんだ。突然ユクネーの中から自分をアプレンティスとかいう生意気なチビが生まれてきて。ちょっとアフィン、生まれてきたとか言わないで。気分が悪いわ。それはこっちのセリフよ、野蛮人。あなたが中途半端なせいで私もこんな子供の状態になっちゃうし。まあもっとも若くありたいっていう私の願望は叶った型取りだし、別にいいんだけどね。初めに言っておくけど、私には私が復活した理由さっぱりわからないから。分かっているのは、今の私はゆくちゃんと一体化しちゃってて切り離せない状態ってことぐらい。ほんといい迷惑よ。 So are you leech or symbiote? またまた悩み共有できる相手ができて嬉しいくせに。この子たちに聞いても、私自身の記憶をたどってもさっぱり。だからあなたに聞きたいの。あなたは私がこんな風になって出てきちゃった理由わからない？アプレンティスの中にあった残りカスのような私が今この時中途半端にかたどった理由が。Maybe because the profound darkness revived? 深淵なる闇また出てきちゃってるの？ Wait a minute, again? またってどういう意味？ Are you a photoner? 言葉通りの意味よ、ゆくちゃん。それ以上聞きたいなら私のお願いも聞いてもらわないと。ギブアンドテイクってわかる？今の人にはわからないかしら。何様のつもりよ、あんた。昔は女神様って呼ばれたこともあるわよ。せっかく復活したのだからこの惑星を回ってみたいのよね。もしかしたら私とゆくちゃんを切り離す方法が見つかるかもしれないし。約束は守りなさいよ。
ちょっと行くね。シャオに報告。相棒、報告しておいてくれるのか。何から何まで悪いな。頼む。 Don't worry about it. ああ、行くね。待てって。Okay, it looks like we need to meet up with Xiao and Oak again. Let's go ahead and head back up to the Ark ship. Okay, there's Xiao. Let's go ahead and talk to him. First apprentice, いや、アウロラという女性がユクリータの中から出てきたか。Indeed. にわかには信じられないけど、実際に出てきてるんだもんね。それに最近こういう信じられないことばっかり起きてるし、ありえない話ではないか。ユクリータとリンクしていると言われてしまった以上、下手に手も出しにくい。なかなかどうして話の仕方を分かっている相手じゃないか。気楽に言うね、シャオくん。問題が増えたってことなんだよ。問題とも断定できないさ。もしかしたら彼女から有益な情報を得られるかもしれない。彼女は言ったんだろ？自分は原初のアプレンティスだって。それはつまり最初にフォトナーが生み出した深淵なる闇を知る存在ということ。 I was wondering if she was a photoner. あ、そっか。その時の深淵なる闇の情報が得られれば、倒し方なんかがわかるかもしれない。フォトナーでも封印が精一杯だったし、過度な期待はしないけど、それでも無駄にはならないはずだ。でもその情報収集という重責をアフィンだけに任せるのはちょっと心もとないかな。 I'll do it. そうかもね。いざという時にわたわたと慌てちゃいそうだし。ということで今回も頼むよ。大丈夫大丈夫。あなたならできるできる。Okay, it looks like up next we need to find a Krada. We're going to continue this on the next episode. Thank you for joining me today. This is PrinceBrightstar signing off. I'll catch you next time.